โอเคสุดสัปดาห์นี้ออกเนี้ยบาร์แค่นี้ยืงหนึ่งมกเรียนเมเรียนตีปรัมเปิลบาร์ระบอลลาร์ไว้ปรัมจะไปมวยบาร์ขนมเมเรียนนี้ยืงหนึ่งเรียนอันปีแบล็ตเทมเพลตบาร์โอเคแล้วยืงโจดอกชิมันมายืงให้ยืงโจแบล็ตเทมเพลตนี่คือจีแบล็ตเทมเพลตระบอลลาร์ไว้บาร์ครั้งคราวนี้คือเกี่ยวกับอย่างบอกใบอันปีการปรับแปรแบล็ตเทมเพลตบาร์แบล็ตเทมเพลตนั่นคือเกี่ยวกับยี่ปียูบาร์จังการปีเมรินมุนยมหนึ่งยมดีเจรูมทรอปดีเจคลาคลามาให้แต่ตรงจมูกนั่งแบล็ตเทมเพลตให้ได้มันจะเกี่ยบการฟาร์บิวมุ้ยแต่เมนกับตัวท่าดอทแบล็ตดอทพีเอชพีบาร์นักลงแบล็ตเทมเพลตนี้คืออัฐประหยัดบางเวียตีมุ้ยคือเกี่ยทัวร์ไอบิวบาร์บิวบางเวียนั่นคือมันจะเซโกซามยามอาดาดาเต้บาร์คือมีท่าเกี่ยนั่งประกาศมาสเตอร์เพกมุ้ยสมัยเอาเพกตุ้ยตุ้ยไออินเฮริตบางอย่างตัวปราบบานอุติการทางด้วยขนมปุจิบอยงจังขนมปุจิบอยงยังการนั้นยังบานประกาศฟาปีคืออินเด็กบาอินเด็กดับเลดดับพีเอชพีนั่งให้นั่งโซลดับเลดดับพีเอชพีบาจังเล็กขนมกลายนี้ยังคืนให้ทางตรองกลายเฮดเดอร์คือโคดเวียดได้บาไอเฮดเดอร์หรือก็ไอฟูเทอร์ไปคลาสเทียบเว็บไซต์คลาสเทียบมันหน่วยบามันหน่วยไปคลาสก็โดยเขียนจังขนมลาดอกไว้คืออัลริคมันเอายื่นตัวเซ่โคดอดาได้ตีมาจังยื่นประกาศมาสเตอร์เพกมุ้ยสมัยเอาเพกเซ็งเซ็งไออินเฮริตอยู่ตัวปราบปราบบานมาจังตายื่นทั่วตามระเบียบน่ะโอเคแล้วยื่นจับตามแต่ออกคนนี้ในขนมอะไรก็ในขนมบิวบอยยื่นจังในขนมบิวบอยยื่นยื่นยมจับประกาศมาสเตอร์เพกมุ้ยสมัยเอาเกี่ยตุกอินเฮริตเตอร์จังยมรายคลิปมาแล้วยมประกาศได้ตรีมุ้ยตุกดักพิเกบ่าแล้วยมดาทาเลเยอร์ฉะนั้นในក្នុងเลเยอร์นั้นខ្ញុំបង្កើតmaster page មួយបាទ php file ខ្ញុំដាក់ថា master page master.blade.php យើងមានហើយនេះគឺ extension វាបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង master page របស់យើងក្នុង master page របស់យើងឥឡូវខ្ញុំទៅបើកwebsite bootstrap បាន get bootstrap មកព្រោះខ្ញុំទៅសេ master page ហ្នឹងខ្ញុំទៅសេ template ហ្នឹងតាមខ្ញុំប្រើ plugin CSS ចាំឲ្យស្គីបបោះ bootstrap ដើម្បីឲ្យ template ហ្នឹងវា responsive បាទវាស្អាតអញ្ចឹងចំពោះ bootstrap ខ្ញុំប្រើ version 3.3.7 អូខេឥឡូវខ្ញុំទៅ download មកខ្ញុំចូលកន្លែង download bootstrap នេះโอเคแล้วยืนตะบักมือต่อข้างนี้หายหายยิ่ง extract มา extract file โอเค bootstrap แล้วขนม bootstrap นี่มีใบใบโฟลเดอร์ที่มันคือ CSS JavaScript ในหนังฟอนมาแล้วยิ่ง copy ต่างออกมาโอเคยิ่ง copy ต่อมายิ่งโจทย์ต่อพาร์ทในขนมขนมปัจจัยบางอย่างจังในขนมปัจจัยลาดเอาไว้รอ CSS JavaScript อาจจะรูปภาพไอ้เซ็งๆนั้นគេទុកនៅក្នុង folder public បាទនេះបាទ folder public ឥឡូវយើងបើក folder public មក show in explorer បាទនេះបាទយើងក្នុងបច្ចេករបស់យើងបាទមកខ្ញុំផាសនៅក្នុងហ្នឹងបាទខ្ញុំផាសមកអូខេចូលអស់ហើយ CSS មាន bootstrap របស់យើង font បាទហើយនឹង JavaScript របស់ bootstrap របស់យើងអូខេអញ្ចឹងចំពោះ template ខ្ញុំទៅយកទៅរកមើល template ធម្មតារបស់ bootstrap យើងហ្មងគឺមានឧទាហរណ៍យើងហើយឥឡូវយើងទៅមើលបងនេះ basic template ព្រោះខ្ញុំខ្ជិលទៅសេ connect តាក់ទងជាមួយ CSS និង JavaScript ហ្នឹងអញ្ចឹង template នេះគឺមាន connect ហើយស្រាប់អញ្ចឹងខ្ញុំ copy របស់គេបានមកហ្មងមកយកមកប្រើហ្មង copy copy ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំទៅបើកប្រតិចរបស់យើងបាទប្រតិចរបស់យើងគឺ master page នេះយើងចូល view result view បាទនេះ master page យើងនៅក្នុង layout ហ្នឹង master page យើងហ្នឹងខ្ញុំផាសមកទាំងអស់មកបាទអូខេផាសមកទាំងអស់អញ្ចឹង title យើងអាចដាក់ថាជាលក្ខណៈ study laravel 5.6 បាទបន្ទាប់មកត្រង់ CSS យើងនេះត្រង់ CSS នេះយើងមាន function មួយហើយខ្ញុំ copy នេះមាន function មួយរបស់Laravel គឺដើម្បីទៅ save function Laravel យើងត្រូវបើកធៀប asset asset បាទ asset នេះ
dương phát châu nó chẳng function là sẵn ý cứ viên đồng point được can directory public bà viên đồng point được can niệm public directory bỏ public này bà chẳng mùi tiệt ở đi online chắc chẳng đi mùi tiệt bà chà và script được không folder JS đi được không folder JS này chẳng dương phở rụng muốn cứ mùi tiết cứ asset bà asset nâng viên từ point từ can folder public bà tao đọc nó phan đi ok ở lấy dương trong đang tha ta master page nó dương trên máu rụng điên nhận mạch ở lấy nhóm ai cho bà cạp rào mũi xe mẹ tập bài cái test mưu sân và test mưu sân chứng như rào ní ở lấy dương ai đã thật slash master chẳng ta và master tới khi tập bài page master và này chứng page master dưới nó không folder layout và lấy nhóm tập bài bị chạy bao dưỡng cứ mà rồi ồ ok dương toàn bàn start server dương ở lại dương châu bị chạy bao dương ở đá châu nông trại xí vm www root là vẻ 8 chữ chủng mối nhóm nâng right click được viêm á bà dương xí right click mà open bà chẳng tập mà nhóm bài tha php artisan show bà ok server dương start này là dương sao mấy refresh sao mấy máu ok dương đá nó lấy dương slash master page slash master ok bật đây bà lấy dương đá nó hello world chân lưu không bị chạy bó dương đi lưu không bị chạy bó master page ní à lấy dương lục đi chào sân lục index đi sân lưu không bị chạy ní lấy ní hello world lấy nhóm tự xê nhóm điếu tôi mắc không điếu nó nhóm bật khá con container bà class container cứ class bỏ xỉa hay class bỏ bootstrap bà nè bootstrap bỏ xỉa dương nắng tạo mắt được nông nắng trong bạc cả pi cả lầm bà cả lầm mỗi miền vùng bấy cả lão này cả lầm mỗi miền buồn cả lão trong điều mười tiết bà trong điều mười nắng nhom ní nhom cả thà class cả lầm bà ní cả lầm ní nhom đã vùng bấy hay cả lòng một tí em đã buồn phù không bút làm bóng bút xếp thị trấn lòng bút xếp vì cho trên chụp đi đọc cả lòng bài dương thử chạm dẫn sẵn khắp này là tỏa nhé nâng vô khắc làm phí bút xếp và lấy nó dùng cùng cho phù với nhóm phở khắc bóng bút xếp nó hơi bà khẩn lắm là anh ấy nhóm đã buồn bà chẳng buồn bộ bóng bấy vì mang đọc đi khẩn lầm bà chẳng nơi không lấy nhóm ạch đạt hà xí bà dự thà article title article title hay nó khẳng khó mình đã paragraph dưỡng article description dân đây và description cho và hay nâng nông column language ở column tỷ buôn đi column tỷ buôn đi nhóm ai đã chỉ li ai đã chỉ li bán á lên châu component châu component dưỡng nhóm cho hồ bà chạy tông chủ mùi nâng ly group bà dân xạ đã sân tới bà ly group dương ly group hai dương copy máu dương tự phát nó không ngạ buồn dương máu bà lấy dương tự mưu là tập hoa sân tự mưu là tập hoa sân yeah. Đây đi ok nhé cái nhé bà miền article title miền article description khẳng khổng lý hình miền lý bìu dương lấy nhóm chọn đạm một nơi khẳng lừa bà nhóm chọn đạm một nơi khẳng lừa mùi tiết và là mọi việc an tính ở riêng chỉ là cái website chẳng nhóm sản phẩm hai dương toàn toàn tam một vài đặc trong thừa nắng bà lấy nhóm trong đạn một nơi chẳng nổi nhóm trong đạn nơi khẳng lớn đi đạn nơi khẳng lớn nhóm bạc điều một tiền máu không điều nắng nhóm ai đặt class row bà class row dương và tọa máu nơi không nắng nhóm trong đạn một nơi chẳng một nơi nắng nhóm thờ hồn nối bóp bút xe tiện bà chờ tôi xe luôn này ở à, lời mình nối nà kê sân bà ô mình nối đi hiểm sát bà sản chẳng copy vô tặng ọc mong dân copy vào ô chờ này tràn bà tràn chẳng mà sân dự trở đã tới vì trở về chẳng tới dương ai cơ thác qua là bà cát pha môi tiến được nông lẹ ao dương bà cát pha môi tiết máu PHP file dương đã thành navigation file dot blade dot php máu tôi bắt nhầm pa pa code đơn giản đó
ពេល path នៅហ្នឹងហើយនៅកន្លែងនេះយើង include ចូលវិញបាទអញ្ចឹងនៅក្នុង Laravel គេមាន function មួយគឺ add include include file យើងហ្នឹងឈ្មោះថា navigation បាទនៅក្នុងណាហ្នឹងគឺនៅក្នុង folder layout អូខេប៉ានេះមកឥឡូវយើងទៅមើលលទ្ធផលទៀតអូខេនេះបាទនេះនេះមកអេមអូខេឥឡូវយើង master page យើងគិតថាប៉ុណ្ណឹងគឺល្មមហ្នឹងបាទខ្ញុំធ្វើតែប៉ុណ្ណឹងទៅ master page ប៉ុណ្ណឹងទៅអឺអញ្ចឹងកន្លែងនេះកន្លែងនេះខ្ញុំចង់ replace ពួកខ្ញុំចង់ពួកឥឡូវយើងទៅមើល index របស់យើងពីមុនមកបាទ slash index slash article បាទវារបស់ article យើងហើយ article មួយទៀតគឺមួយបាទនេះ detail របស់ article ឥឡូវខ្ញុំចង់ឲ្យខ្ញុំចង់ធ្វើindex page យើងនេះហើយនឹង show blade នេះចង់ inherit ពី master page បាទ master page ឥឡូវខ្ញុំទៅ index page របស់យើងបាទក្នុង index page គឺយើងមានប៉ុណ្ណេះដែលចាំបាច់ឥឡូវខ្ញុំ copy នេះណា copy ដល់អ្វីដែលវាតំណែងចេញពី database មកយើង copy ប៉ុណ្ណេះមកឥឡូវយើងទៅមើលក្នុង blade template នេះបាទយើងអានេះ template យើងនេះគ្នាដើម្បីនេះអានេះគឺ master page យើងហើយយើងត្រូវ add year title បាទ add section sidebar បាទបន្ទាប់មកយើងហៅយកប្រើគឺយើង extend យើង add extend layout យើងមកចេញមក add section ឈ្មោះអីបាទ add section sidebar មកអីឈ្មោះអីឈ្មោះអីនេះគ្នាបាទមកចប់អញ្ចឹងយើងមានអញ្ចឹងយើងមានreference ប៉ុណ្ណឹងហើយបន្ទាប់មកយើងអាចធ្វើបានហើយបាទយើងទៅកាន់បច្ចេករបស់យើងឥឡូវខ្ញុំក្នុង index page ខ្ញុំលុបចោលទាំងអស់បន្ទាប់មកខ្ញុំ extend master page បាទ extend master page គឺ master page នៅក្នុង layout បន្ទាប់ពី extend ហើយយើងចូលទៅមើល master page យើងបាទចូលមើល master page យើងខ្ញុំចង់កែ title អញ្ចឹងយើងត្រូវថា title យើងត្រូវលុបអានេះមកយើងដាក់ថា add year បាទ add year title បាទអឺឡើយនេះយើងដាក់ឈ្មោះក៏បានតែសំខាន់ពេលហៅវាឲ្យឈ្មោះដូចគ្នាមកបាទអីបើសិន add year title ហើយយើងអាចកំណត់ default value វាបានទៀតបាទ default value វាដាក់ថា study laravel 5.6កណ្ដីបើសិនជា view ផ្សេងផ្សេងដែលគាត់ inherit extend ទៅហើយតែគាត់អត់បានកំណត់តម្លៃ title ទេដូច្នេះតម្លៃ title ហ្នឹងគឺនឹងចាប់ default គឺ study laravel 5.6 បាទនេះជា default value បើសិនមកសិនជា view ផ្សេងគាត់អត់ in ដូចថាអត់ប្រើទេអត់ប្រើ title ឬក៏អត់ឲ្យតម្លៃទៅ title ទេពេលហ្នឹងវានឹងចាប់ default value ឲ្យយើងហើយបាទគឺ study laravel 5.6 នេះអូខេអញ្ចឹងឥឡូវ add year title ហ៎ឥឡូវនៅក្នុងនេះយើងដាក់ថាadd section ឈ្មោះអីឈ្មោះ title បាទ title យើងនេះតម្លៃនេះយើងអត់ទេយើងដាក់តម្លៃផ្សេងបាទតម្លៃយើងដាក់ថា index page index page បាទតទៅមកមួយទៀតគឺយើងចូល master page យើងបាទយើងចង់ដូរកន្លែងនេះកន្លែងនេះយើងត្រូវការដូរវាព្រោះយើងចាប់តម្លៃពី database មកហ៎បាទអញ្ចឹងយើង add deal មួយទៀត add dealអឺ idea ហ្នឹងគឺដាក់ឈ្មោះថា content យើងចំណាំគឺដាក់ឈ្មោះអីក៏បានដែរណាបាទ content បន្ទាប់មកយើងកន្លែងនេះអឺ add section បាទ add section ឈ្មោះអឺ content របស់យើងបាទតែដោយសារ content មួយនេះវាមានតម្លៃច្រើនបាទវាអាចផ្ទុក html អាចផ្ទុក javascript អីចឹងអញ្ចឹងយើងកដោបវិញយើងកដោប end section បាទ end sectionអូខេ and section អញ្ចឹងក្នុងនេះយើងខ្ញុំបោះតម្លៃអានេះឲ្យវិញអានេះខ្ញុំ copy ពី page index ចាស់របស់យើងដែរវា query ពី database មកបាទអូខេប៉ាននេះឥឡូវខ្ញុំចូលទៅកាន់ article យើងយើងទៅមើលនេះនេះ article យើងកាលមុនចេះហ៎ហើយខ្ញុំ refresh អូខេឥឡូវមកណានេះឃើញហ៎នេះតម្លៃយើងអូខេអឺចំពោះ show ឥឡូវខ្ញុំបើក show មួយទៀតដូចគ្នាអញ្ចឹង show ហ្នឹងខ្ញុំចង់ថាអញ្ចឹងវិញឈប់សិនខ្ញុំចង់កន្លែងនេះ copy មកបាទ grab ហ្នឹងលុបចោលទាំងអស់អីយ៉ា grab ហ្នឹងខ្ញុំលុបចោលទាំងអស់បន្ទាប់ពីលុបចោលហើយខ្ញុំ extend extend
master page របស់យើងបាទ master page របស់យើងបន្តមក title យើងគឺ add section បាទ add section title បាទ title យើងនេះអត់យល់ទេកន្លែងនេះtitle យើងខ្ញុំដាក់ថា show page បាទ show page បន្តមកខ្ញុំ add section មួយទៀតគឺ content របស់យើងហ្នឹងដូចគ្នាហ្នឹងadd and section បាទ and section ខ្ញុំរៀបឲ្យស្មើគ្នាសិនបាទបន្តមកខ្ញុំផាស់អាចាស់យើងមកបាទឥឡូវយើងចូលទៅមើល show យើង slash មួយមកស្លាប់តម្លៃមួយណាញ៉េតម្លៃមកហើយបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំកន្លែងនេះខ្ញុំចង់កែបន្តិចខ្ញុំចង់ឲ្យចុចទៅទៅ detail ហ្មងបាទចុចពី title នេះទៅកាន់ detail page អញ្ចឹងយើងទៅកែនៅ index page អញ្ចឹងកន្លែង list នេះកន្លែង list យើងយើង copy នេះមកបាទ copy នេះមកបន្តមកយើងប្រើ a បាទ href ហ៎ href បន្តមកដាក់ឈ្មោះអានេះ title វាហើយយើង link ទៅកន្លែងណាយើងទៅមើល route យើងសិនroute យើងគឺ detail article នេះ show function show នៅក្នុង controller article controller គឺវា article slash អូខេឥឡូវខ្ញុំចូលទៅកាន់នេះ article slash អីអានេះត្រូវ slash article ស្រាប់បាន slash article ហើយid បាទ id យើងគឺdollar article ហើយចាប់តាមរយៈ id ពួកអីយើងពួកអីតើនៅយើងចាប់អាកន្លែង article controller យើងឈប់សិនខ្ញុំ application controller article controller ចឹងក្នុង article controller នេះកន្លែង show function យើងនេះគឺចាប់តាមរយៈ id បាទនេះ find or fail តាមរយៈ id អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងត្រូវតែនេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងត្រូវតែមិនយើងត្រូវតែយើងដាក់ដែរតកន្លែង index យើងដាក់តាមរយៈ article id ដែរអូខេឥឡូវយើង refresh មកបាទយើង refresh មកឥឡូវមាន link ណាបាទឥឡូវយើងចុចទៅអូខេ detail បាទនេះ scroll មួយ detail អូខេអញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងបានយល់ដឹងមួយចំនួនហើយបាទឥឡូវខ្ញុំនឹងបន្ថែមមួយចំនួនទៀតបាទថែមមួយចំណុចទៀតឥឡូវយើងអូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងបន្ថែមមួយចំណុចទៀតគឺឈប់សិនកន្លែង master ហ្នឹងកន្លែង master កន្លែង include បាទយើង include page នេះពេលខ្លះមេនុយរបស់យើងហ្នឹងវាអាចផ្លាស់ប្ដូរលក្ខណៈ dynamic ណាបាទលក្ខណៈ dynamic អញ្ចឹងដូច្នេះយើងអាចបោះមេនុយផ្សេងបាទមេនុយផ្សេងតាមរយៈfunction include នេះអញ្ចឹងយើងអាចបោះតាមរយៈអញ្ចេះបាទយើងបោះតាមរយៈ array បាទបោះតាមរយៈ array អញ្ចឹងនៅក្នុង array ហ្នឹងយើងអាចដាក់ថាឈ្មោះប្រកាសឈ្មោះ variable មួយដូចជាឈ្មោះ var បាទឈ្មោះ var យើងឲ្យផ្ដល់តម្លៃវាគឺ new បាទយើងអាចបោះជាលក្ខណៈ object ក៏បានដែរបោះជា array បោះជា variable បោះជា array បោះជា object បាទបានអត់បាទជឿដាក់ថា new menu បាទ new menu បាទអញ្ចឹងកន្លែងនេះ new menu អញ្ចឹងយើងត្រូវតែមើលនៅកន្លែង navigation ហើយវាបោះទៅកាន់ page navigation ឥឡូវយើងចូល navigation យើងចូល navigation យើងអាចមើលកន្លែងនេះជប់សិនខ្ញុំចង់កែកន្លែងណាចេះ action link ខ្ញុំមើលខ្ញុំចង់កែ brand ឈ្មោះ brand ខ្ញុំចង់កែ brand តែ brand នៅណាចេះ drop down link អូនេះ brand បាទអញ្ចឹងខ្ញុំបើកគ្នារបស់ Laravel មកខ្ញុំ echo dollar var មកបាទ dollar var អូអញ្ចឹងខ្ញុំ refresh មកបាទឃើញហ៎ new menu បាទ new menu បាទឃើញហ៎អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាច include នេះយើងអាចផ្លាស់ប្ដូរឈ្មោះ menu ផ្សេងគ្នាបាទតាមចិត្តបាទតាមចិត្តមួយចំណុចទៀតពេលខ្លះយើងគិតថា master page យើងមាន group list នេះអញ្ចឹងពេលខ្លះ page ខ្លះគឺគេអត់ត្រូវការឈ្មោះនេះទេតែយើងត្រូវធ្វើម៉េចបាទត្រូវធ្វើម៉េចព្រោះឲ្យយើងចង់ថាឈ្មោះ index នៅលើនេះគេមានដូចជាមាន advertisement មាន social network មានស្អីស្អីអញ្ចឹងបាទយើងអត់ចង់បានដូចមេទាំងអស់ទេបាទឥឡូវយើងនឹងបន្ថែមចង់ចំណុចនេះគឺខ្ញុំចូលទៅដល់ master page បាទអញ្ចឹង master page ខ្ញុំកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ថា add section នឹងខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថា site
say bá bà bắt đầu mà you are lit add so bà nhầm add so nhầm so via ok nhầm so via add section say bà nhầm so chứ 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 lại này cứ biết đằng ở miền này bà cho đó tìm phép phép ở miền này bà chứ mà xin nhiều trong plug đô từ lại via nhưng thử thử mạch dương thử chỗ in the page dương in the page dương nơi cái lại ní dương trong dương add section bà add section chung mua sai bà dương nắng bà sai bà dương nắng tốt máu dương end section bà dương end section dương end section máu dương đặt hà new value bà dương tờ replay a master page dương nè add master page dương nè ok new value bà nhé ai đi play về bán tại bản thân bị dương up đo từ lại ao nó không nổi để pay như thế up đo từ lại thế cứ việc từ giờ default bỏ mê về màu rồi bà mỗi tiết bản thân chỉ cả này thay dương trong ban new value khác dương trong ban li group bỏ mê màu tiết chứ như add nó add parent nó bà add parent nó chứ li view màu tiết mà bà cái nhé mà nick bỏ mê bà rồi coi dương đã lý nó bị khổ mình và add parent nó bị khổ mình nó ấy đã tha đã tha advertisement những thứ và advertisement như một cái đã rút hiện đại giống đấy và chắc biết mất khổ mình nhé vì mất khổ mình nhé ok chẳng lấy cái lại ní dương ai cài bàn chờ nó bà phụ ấy là dương châu từ mơ website bao dương bà website bao dương cứ miên chờ miên alert danger bà vì miền ở component miền ấy chờn bà miền chờn nên chẳng bóng phô này tế mùi bán hay cái này này trong một dối cứ chỉ tu tới kịp hờ mà không bà chỉ tu tới kịp ra chỉ tu tư chẳng tệ tông chỉ mùi là đồ về black template nó cứ nhìn dưới rồi mất miền ta bật bắn nó bà hay ở vậy để bóng phô trong một time chờn thì nó cứ ai mơ nó không website là đồ về trong black template bà chúng cái này ní dương cách hà dương đòi xa dương ní ủa ní dương lục cháu master page mình test còn làm mờ đấy bài phù dương ở thời ca phờ lại đi lục này sao sân ba ok phù dương thời ca phờ là bên đây ba đi dù ba detail page detail page ok chúng dương sổ cái máu cứ black template nó cứ miền là thả bị chọn tràn na phù ấy còn là dương bậc cao master page mũi dương ai ở đẹp xanh cứ inherit template nó dương thờ phải bàn bà đời xa phải bán dạng với dương khinh thang nó không nhìn được page bao dương nè bà dương tờ xe cô tần tích nè bà dương mơ mới còn là một phần ý bày bởi tốt dương ai inherit template bỏ master page bàn này bà tiêu mũi chuẩn đánh mình tới can tới xe cầu đã đại đại tràn bà và xe viên lớn vì miền sông là bà ok chẳng black template đấy cứ miền tây phần nắng tê bà miền tây phần nắng tê chẳng con sầu ca tu sơn là tiếng ốc nè bà hay nâng xong chui subscribe không hay nâng mê lên một top dương nâng riêng ông pi insert delete update nó không là rồi bà chỉ biết cứ tại tôn cho mùi nâng validation form bây giờ bị châu tuần này bị phết nát để ai bị châu bán mình bị châu bán bà chân dương nâng rong trăm tu sân và to tiếp tại tôn chủ mùi nâng mê riêng là về phạm chủ mùi bà ok ô con trán bà ô con trán để tổng ô khả nế